Laithanai salo khokjakmani khungsa bike malkhungno naitugwi tikhlaikha Churaibari thanani police. Patimung Churaibari thana amchaio. Patimungo sabo sabo kwrwngjak tong, abono twi chaitugwi naitukmung ongkhorjak tabuk Churaibari thanani police. Patimungno twi koktwmani bisingtwi Churaibari thanani SI Pradip Barman sakha, laithani kisasuk sal swkang Robidas Para amchaini khungnwi bike malkhung khokjakmani koktwma. Paithago patimungno twi chaitugwi naitukmani yagulo Assam hasteni police ni chubachu bai khungsa bike malkhungno naitugwi tikhlaikha police. Phiyaba patimungo khoroksano phano romwi manmani koktwma kwrwi. আমাদের চুরাইবাড়ি রবিদাসপাড়া এলাকা থেকে দুটি বাইক চুরি হয়েছিল, যার মধ্যে থেকে একটি বাইক আমরা উদ্ধার করতে সক্ষম হয়েছি আসাম পুলিশের, আসাম স্টেটের দুবাগ এলাকায়। আসাম পুলিশের সহযোগিতায় একটি বাইক উদ্ধার করেছি, আরও একটি বাইক অতি সত্বরই উদ্ধার করব। আর এই বাইক চুরি কাণ্ডে যারা যারা জড়িত আছেন, ওদের বিরুদ্ধে আইনি ব্যবস্থা, কঠোর আইনি ব্যবস্থা গ্রহণ করা হবে। সিরাজ উদ্দিন নামে যে একজনের বাইক হারানো গিয়ে চুরি হয়েছিল, এই বাইকটা উদ্ধার করেছি আসাম থেকে। আর আসকার আলী, ওর বাইকটা এখনো উদ্ধার করতে পারেনি, কিন্তু তদন্ত চলছে ওর বাইকটা উদ্ধারের জন্য। Patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong, abono twiwi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk Churaibari thanani police. Patimungno rwgwi police bwswk jora tei saktharmung naharwi patimungo kwrwngjakrokno romwi naitugwi tikhlaiman abo jorano kok sanai. Bureau Report, Chini Khorang.